Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аҟәа аԥыза-министр Валери Бганба ихантәаҩрала имҩаԥысит амонументалтә ҟазаразы Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы иаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа изаамҭанытәи аилатәара. Аԥсны аиҳабыра апресс-маҵзура излаанацҳауала, аекспертцәа ахәаԥшразы ирыдгалан ареспублика иеиуеиԥшым араионқәа рҿы амонументалтә ргыларақәа рыҟаҵаразы азҵаарақәеи ажәалагалақәеи. Убас акомиссиа аӡбамҭала ибзиоуп ҳәа ахҳәаауп Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟа аргыларазы ажәалагала. Аиҳабыра рнапхгаҩы инапынҵала аилацәажәара иалахәыз иаздырхиоит Владислав Арӡынба ибаҟа аҟаҵаразы иреиӷьу апроект ҳәа аконкурс амҩаԥгара ашәага-загақәа. Уи рылаҳәахоит ҳазну ашықәс мшаԥымза 1 иахымгакәа. Убри инаҷыданы акомиссиа алахәылацәа ахәаԥшны ирыдыркылеит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа иҟаиҵаз ажәалагала, Иури Калмыков ибиуст иара ихьӡ зху амҩаду аҿы ақәыргыларазы. Акомиссиа убасгьы еиҭахәаԥшит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз Рекаа рыҷкәынцәа рбаҟа апроект. Азҵаара ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит аԥыза-министр Валери Бганба инапынҵала уи аргылараҟны аиҳабыра ацхыраара ҟарҵоит. Москва имҩаԥысит Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршбеи Урыстәыла ахада иҿы иҟоу Ҟрымтәи Ареспублика еснагьтәи ахаҭарнак Георги Мурадови реиԥылара. Уаҟа аганқәа алацәажәеит 2018 шықәса абҵарамза 15 рзы Аҟәа анапы зҵаҩыз ареспубликақәа рыбжьара ауснагӡатәқәа рплан амҩаԥысшьа. Убасгьы иалацәажәан мшаԥымзаз Иалта имҩаԥысраны иҟоу Аԥсни Ҟрыми рыбжьара ахәаахәҭра-економикатә, анаука-техникатә, агуманитартә усеицуразы еицырзеиԥшу аиҳабыра абжьаратә комиссиа аҩбатәи аилатәара амшхәаԥштә. Аиԥылара иалахәыз ишазгәарҭаз ала, аиҳабыра абжьаратә комиссиа аҩбатәи аилатәара иалҵшәахароуп ахәаахәҭра-економикатә проектқәа рырҿиара. Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы аколлегиа аилатәараҿы еихыршьаалеит 2018 шықәсазтәи русура алҵшәақәа. Аилатәара далахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны ареспубликатә биуџьет ахәҭакахьала 40% рҟынӡа излахадырҭәаауа аҳазалхратә еилакаҿы еизырго ахәԥсақәа рыла ауп. Убри аҟнытә дара русура аиҿкаашьа иаҵанакуа маҷӡам. Уи ус шакәу еилыркаауеит аҳазалхыҩцәагьы. Товарооборот по экспортно-импортным операциям Республики Абхазия составил 23,7 миллиарда рублей, в том числе экспорт 5 миллиардов 162 миллиона, импорт 18,5 миллиардов рублей. Следует отметить, что данный показатель превышает объем общего товарооборота за 2017 год на 2,2 миллиарда рублей, однако на 1,4 миллиарда рублей уступает плановым цифрам за 18-й год. Аколлегиа аилатәараҿы иазгәаҭан убасгьы 2018 шықәса рзы Урыстәылатәи Аԥснытәи аҳазалхратә еилакқәа рнапхгаҩцәа Аҟәа аиԥылара шрымаз. Ирылацәажәон русеицура зырманшәало азҵаарақәа рыӡбара. Иҳәатәуп аҳазалхыҩцәеи ашәахтәқәа реизгара аминистрреи аус шеицыруа. Иазгәаҭатәуп Ԥсоутәи, Цандрыԥшьтәи аихамҩатәи ҳазалхырҭа ҭыԥқәа видеорбагала ишеиқәыршәоу, убригь дара русура акыр иарманшәалоит. Аилак злашьақәгылоу амаҵзурақәа ируакуп Аҟәатәи агәаҭарҭа ҭыԥ. Уи аусзуҩцәа ахылаԥшуеит мшынлеи еихамҩалеи ареспубликахь иаарго, наҟ ирго аалыҵ. По 31 декабря 2018 года общий товарооборот по таможенному посту Сухум составил 16,5 миллиардов рублей. Являясь самым крупным подразделением, осуществляющим таможенное оформление товаров, на долю поста приходится 60% от общего товарооборота республики, который в целом составляет 27,6 миллиардов рублей. Общий товарооборот в 16,5 миллиардов распределяется следующим образом. На долю импорта приходится 13 миллиардов рублей, что составляет 69,9% от общего импортного товарооборота республики. Экспорт 1,6 миллиардов рублей, что составляет 30,8% от общего экспортного товарооборота республики. Иные таможенные режимы 1,9 миллиардов рублей. Ԥсоутәи аҳазалхырҭа ҭыԥ аҟны аус руеит 140-ҩык инарыцны. Дара ахылаԥшуеит шьапыла имҩасуеи еихамҩалеи автомашьынақәеи рыла ирго-иаарго аалыҵ. По данным отдела таможенной статистики и анализа, таможенный пост Псоу за 18-й год оформлено товаров на сумму 7 миллиардов 634,4 миллиона рублей, что на 458,4 миллиона рублей больше, чем за период 17-го года. Эта цифра соответствует увеличению товарооборота по сравнению с прошлым годом на 11%. Импорт составил 4 миллиарда 781,8 миллионов рублей. Темп спада 1,3%, а экспорт составил 854,3 миллиона рублей. Темп роста 159%. Иааидкыланы иҳаҩсыз ашықәс азы Ԥсоутәи аҳазалхыҩцәа абиуџьет иаларгалеит 279 миллион мааҭ. Аколлегиа аилатәараҿы ажәахәқәа рыла иқәгылеит аусбарҭақәеи аҟәшақәеи рнапхгаҩцәа. Иҳәатәуп, аҳазатә хәԥса мшәаӡакәа аалыҵ Аԥсныҟа иаазго рышьақәыргыларазы аус шауа аусбарҭа. Ус зхы мҩаԥызго раалыҵ рымырхуеит. Убри аан аҳазалхратә еилак ахантәаҩы Беслан Ҵнариа иазгәеиҭеит, дара рыҭира азин шыҟам, азакәанԥҵара инақәыршәаны, ианыбжьыслак икарыжьуеит, мамзаргьы ирбылуеит. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба иҳәеит, уи азҵаара аҭыԥ ақәҵаразы аиҳабыра ақәҵара рыдыркыларан ишыҟоу. Иара иалнаршоит аалыҵ ҭины ахәԥса абиуџьет ашҟа адәықәҵара. Сынтәатәи ашықәс азгьы аҳазалхыҩцәа рҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа маҷӡам. Урҭ зегь рынагӡаразы ҳәоуеиқәшәала аус рурц рабжьагеит аҳазалхратә еилак ахантәаҩы Беслан Ҵнариа. Даур Инаԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Урыстәылеи рфырхаҵа Витали Вольф игәаларшәара иазку ахәылԥаз еиҿкаан аамҭала Ешыратәи ашкол ахыбрахь ииагоу Ешыратәи аибашьцәа рмузеи аҟны. Ахәылԥаз рхы аладырхәит афырхаҵа Витали Вольф иҭаацәа, аибашьра аветеранцәа, ашкол аҵаҩцәа. Витали Вольф 21 шықәса ракәын ихыҵуаз ирратә уалԥшьақәа рынагӡаразы Аԥсныҟа данаа. 1993 шықәса март 27 ахәылбыҽха асержант еиҳабы Витали Вольф Аладатәи Ешыра иҟоу асеисмологиатә лабораториа зыхьчоз абыжьбатәи апарашиут-десанттә рота еиқәиршәон еимадарала. Убри ауха 23 сааҭ рзы алабораториа ақырҭқәа аихсра иалагеит абзарбзанқәа рыла. Уи иахҟьаны аимадара иԥырҟьан, аха Вольф илшеит ҩаԥхьа уи ашьақәыргылара, убри аан иара ӷәӷәала дхәын. Уи иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит. Ахәылԥаз иалахәыз иазгәарҭон Витали Вольф ихьӡ наунагӡа аҭоурых аҿы ишаанхо. Хымгьы дызбахьан, иара акомандиргьы иҳәахьан, абри немецуп иара, иҳәеит, командир отделениа ҳәа дыҟоуп, иҳәеит, абри Витали Вольф ҳәа. Иара ус нас ҿырԥшыгас дагьихьан, даара деилҟьан. Иара иҟазшьа ус иҟан, абри инапы ианиҵаз акомандир инимгӡар ҟалаӡомызт, абри алабораториа ааигәара аснариадқәа анкаҳаз асвиаз аус амуа иҟалеит. Иара дагьымшәаӡакәа, иаразнак амни ашьақәыргылара азыҳәан иара ддәықәлт. Иҟалар ҟаларын хәыҷык даангыларгьы, 10-15 минуҭ, зҳәаз еиԥш, агьимыхьыр ҟаларын, аха иара обстрел зцоз ихы дамеигӡакәа днеины, иара мариаӡамызт, иара иус бзианы идыруан иара Витали. Амни ибиҭеит иара, аибашьра нҵәа, нас Аԥсны афырхаҵа ахьӡ иахырҵеит ихьӡ. Гал араион аҿы еиҿкаауп «Амра» захьӡу иҷыдоу аекономикатә зона. Апроект еиҿнакаауеит Аԥсуа напхгараҭаратә еилахәыра «Растико». Уи еиҳабыс дамоуп Автандил Гәарамиа. Ари аус азы Гал араион адгьылқәа залхыз, насгьы апроект ҳтәыла ауааԥсыра рзы иахьынӡафеидоу иазкуп Дениза Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа ҷыда. Ҳара ҳааины ҳаҟоуп иалкаау аекономикатә зона «Амра» аҳәаақәа иахьрылаго аҭыԥ аҿы. Ари азона иаҵанакуеит 7000 гектар еиҳаны адгьыл. Арҭ адгьылқәа иӡбароу дгьылқәоуп, ақыҭанхамҩа усхк аҿы ақәаарыхра ауӡом. Гал араион аҿы «Амра» захьӡу иҷыдоу аекономикатә зона аԥҵаразы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаҩит 2016 шықәсазы. Апроект инақәыршәаны адгьыл хықәкыла ахархәаразы Аԥснытәи анапхгараҭаратә еилахәыра «Растико» қьырала 50 шықәса ҳәа иаҭәуп. Иҷыдоу аекономикатә зонақәа аԥҵоуп имаҷымкәа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы, адунеи зегьтәи апрактика иаҳнарбоит дара атәыла аекономика ашьҭыхра ишацхраауа, атәыла ауааԥсыра рсоциал-економикатә бзазара шышьҭнахуа, усурҭа ҭыԥла ишеиқәнаршәо. Аекономикатә зона иаҵанакуа адгьылқәа, иаҳҳәап, атуризм, жәларбжьаратәи ахәаахәҭра, атранспорттә инфраструктура, анаплакқәа уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аинвестициақәа радыԥхьалара алнаршоит. Аԥснытәи анапхгараҭаратә еилахәыра «Растико» ахаҭарнакцәа изларҳәо ала, зегь раԥхьаӡа иргыланы аинвесторцәа рзы ашәарҭадара ахьаԥҵоу ҵакыра дгьылхоит. Имҩаԥгахо аусхкқәа зегьы азакәан иақәшәо ишьақәыргылахоит. Зхы иақәиҭу аекономикатә зона ҷыдарас иамоу араҟа иаартхо анаплакқәа ашәахтәқәа ршәалаӡом, аусуцәа ирхырхуа ауалафахәы аҟынтәи ашәахтә ада. Анапхгараҭаратә еилахәыра еиҳабыс дамоуп Витали Гәарамиа. Абраҟа иазгәаҭатәуп Витали иашьа Автандил Гәарамиа акрышықәсқәа аԥсуа телехәаԥшраҿы аус шиуаз. Иара фырхаҵарала дҭахеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан, иаанашьоуп Леон иорден. Гал иҟоу зхы иақәиҭу аекономикатә зона, уа иамоуп альготқәа. Аҳазалхраҿы рхы иақәиҭуп 35 шықәса, нас ашәахтәқәа рзыҳәангьы рхы иақәиҭуп иаауа арезидентцәа, амалуаа, инвестор ҳәа изышьҭоу. Нас абри административтә қьаадқәа рзыҳәангьы уигьы нас ҳрыцхраауеит, уи азыҳәаноуп ҳзыҟоу. Ацхыраара раҳҭоит ԥынгыла рмоуа административтә қьаадқәа рзыҳәан, азакәанқәа рзыҳәан ацхыраара раҳҭоит. Нас аимак-аиҿак ҟалар ҳҳәап, иҟоуп арбитражный суд ҳәа, адунеи жәларбжьаратә усбарҭа. Нас амал идырҳауа, уа аҩныҵҟа аус зуа амал идырҳауа аинвесторцәа атәым ҳәынҭқарра ахь ииаганы абанк, даҽа банкқәа рахь инаргар азин рымоуп. Уи зехьынџьара иҟаӡам, уи ус бзиоуп. Уи зегьы заҟаҳҵо убри ауп, аинвесторцәа ҳахь иахьаԥшырц, иааирц. Иазԥхьагәаҭоуп араҟа зымҽхак ҭбаау ҳаамҭа иақәшәо атранспорт-логистикатә центр аиҿкаара. Ацентр ихадароу хәҭаны иалалоит амшынтә баӷәаза. Избанзар, абаӷәаза аҟны ӷбала иугаша-иааугаша рацәоуп. Убри аан аинвесторцәа аҳәынҭқарреи рзинқәа ихьчазароуп. Еиҳаракгьы арҭ адгьылқәа алырхит Гал араион аҿы, избанзар, араҟа ауаа рацәа ахьеиланхо раионуп, насгьы аҭыԥ амшын иазааигәоуп. Зҭагылазаашьа уадаҩу Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа ауааԥсыра усурҭатә ҭыԥлагьы еиқәнаршәоит. Иахьа џьара производство ҟазҵарц зҭаху, аусура ҭыԥқәа аазыртырц зҭаху ауаҩы абраҵәҟьа абри азона аҟны, иалкаау азона аҟны данааилак, иара иоуеит убри аҩыза, иаҳҳәап, ахақәиҭрақәа, аналогқәа имшәо, убри иара нас иҟаиҵо иус, ииҭиуа, ҳҳәап, нҭыҵ иҭиуазар, ма Урыстәыла ааигозар, убри ахә аҟны иаҳа имаҷхо. Абри зегьы раԥхьа игылоу узызлымҳаша усуп. Ара Гал араион аҟны иҟоуп ауаа, иҟоуп аус зуа ауаа, џьара акы аауртуазар, инеины иувагылаша џьа ус зуша ауаа ыҟоуп. Уи акы. Ҩба, сынтәи ишыжәдыруа еиԥш, ари азона Гал аканал инаваршәны ицоит. Ара ашәарҭадара азыҳәан даара аҭагылазаашьа бзиоуп, узыцәшәо ҳәа егьыҟаӡам. Очамчыра араион, Тҟәарчал араион иқәынхо ауаажәлар, абра аӡәы азауад ума, афабрика ума аӡәы акы ааиртуазар, абра иааины аус рурц, убри аҳәынҭқарра иҟанаҵеит ауаа аусурҭа ҭыԥ рыԥшаарц. Арҭ адгьылқәа 25 шықәса рыҩныҵҟа абнара рхыҵәо иалагеит, алра рҭиааит, аха араҟа иҟоуп аӡыршәтәи атехникатә ӡи. Ари даара аусурақәа реиҿкаара арманшәалоит, иҳәеит Гал араион ахадара адгьыл шьақәыргылаҩ Зураб Зыхәбаиа. Зхы иақәиҭу аекономикатә зона иаҵанакуа адгьылқәа агеодезистцәа иҭырҵаахьеит, аҳәаақәа алырдахьеит, ишьақәыргылоуп ахсаала. Это часть территории села Шашиквара, и она примечательна тем, что здесь железнодорожное полотно, и несмотря на то, что рядом живут люди и понимают, что здесь будет большой проект, они его полностью поддерживают. Те работы, которые мы проводили здесь, это наглядный пример того, что жители помогают, поддерживают и понимают, что здесь будет новый город со своей инфраструктурой. И сюда придут инвесторы, производственники, бизнесмены, абхазские, иностранные. И это площадка, которая готова к работе. Аҭыԥантәи анхацәа азыԥшуп аекономикатә зона апроект аиҿкаара. Ирҭахуп акы ҟаларц, избанзар ари аибашьра ианалга ашьҭахь, нас акгьы рымаӡамызт, абри аҩыза апроектқәа ыҟаӡамызт, изыԥшуп. Анапхгараҭаратә еилахәыра РОСТЕКО-и Аԥсны аекономика министри рыбжьара аиқәшаҳаҭра напаҵаҩуп. Гал араион аҟны еиҿкаахо иҷыдоу аекономикатә зона аусура алыргаразы ҳазну ашықәс ԥхынҷкәын 31-нӡа ашәҟәқәа еиқәыршәахоит. Анаҩс 2020 шықәса рзы аҭыԥ хыркаауеит. 2022 шықәсазы амшын ахықәан иҟало абаӷәаза аинфраструктура аргылара иалагоит. Уи хыркәшахароуп 2024 шықәса рзы. Ҳазҭоу ашықәс анҵәамҭазы ишьақәыргылахоит апроект аплан хада. Анапхгараҭаратә еилахәыра Р-Астико уажәнатә Урыстәыла, Ҟазахсҭан, Белоруссиа, Ҭырқәтәыла, Китай реиԥш иҟоу атәылақәа рҿы аинвестициақәа змоу алахәылацәа радыԥхьаларазы аицәажәарақәа мҩаԥыргоит. Аинвесторцәа азҿлымҳара аадырԥшуеит. Ари аус аҿы агәаҳәара змоу Аԥснытәи аинвесторцәа рхы аладырхәыр рылшоит. Дениза Геркиаԥҳа, Алықьса Баструков, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ауааԥсыра еиԥҟьарада зхаҭабзиара ҳараку фымцала реиқәыршәараз Гәдоуҭа араион аҟны аусурақәа шымҩаԥысуа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш урҭ ранҵамҭа. Аҵыхәтәантәи хымз ирылагӡаны араион аҟны афымца нхамҩа аиҭарҿыцразы иҟаҵоу маҷым. Ԥшьбак ақыҭақәа рҟны ашьаҟа ҿыцқәа арсоуп, афымца мҩанызқьла ацәаҳәа ҿыцқәа кнаҳауп, иқәыргылоуп атрансформаторқәа. Аха уеизгьы иахьа иԥсахтәу маҷым, 64 шықәса раԥхьа иргылаз ашьаҟақәа хәарҽхеит, афымца мҩангага аҭелқәа жәит. Убас иҟаз ацәаҳәа ҿыцқәа ԥсаххоит Лыхны ақыҭан аҳаблақәа руак аҟны. Мышқәак ирылагӡаны ашьаҟа ҿыцқәа арсуп, иаарласны икнарҳауеит аҭелгьы. Уаанӡа иарсыз ашьаҟақәа зегьы баахьан амш цәгьақәа раан алашара ыцәон. Ҳәарада, ари анхацәа рзы ҳамҭак иаҩызоуп. Уажәы ааигәа ҳҭагылазаашьа убас иҟан, ԥшак аасыр, қәак леир, ҳфымца алашара ицәон, избанзар, иушәырын, ашьаҟақәа ибаан, акаҳара иаҿын. Ҳазегьы ҳусқәа уажәшьҭа уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь имшәалап ҳәа сгәы иаанагоит. Иара убас аунитартә наплакы Амшын Еиқәа фымцамч иҟанаҵаз ацхыраарала, зымчхара ҳараку 10 000 вольт мҩаԥызго ацәаҳәа ҿыц ҟаҵоуп Хәаԥ ақыҭан. Аригьы ақыҭауаа фымца лашарала реиқәыршәара шьаҭанкыла еиӷьнатәуеит. Хәыҷык егьуадаҩын иара аҟаҵара, ари қыҭоуп, ари астолб арсразы акылҵәарагьы хәыҷык иуадаҩын. Абри иахьа ҳус ҳзыруит аҷкәынцәа, 500 метра рҟынӡа инеиҳаны алиниа абра иаҳзыҟарҵеит. Иара ипроблеманы иҳаман, ари атрансформатор аныцәо ақыҭа зегьы арцәоит, ақыҭагьы акәӡам, Џьырхәагьы Дәрыԥшьгьы ҳаицраҳәоуп, абри арцәон, иахьа абри ҳзыҟарҵеит, ҭабуп ҳара ҳҳәоит. Ҳаҟан ҳара иара убас Гәдоуҭа афымца нхамҩа аҟынгьы. Араҟа атехника ҷыдала анаплакы еиқәшәоуп. Ҳара ҳзыҿцәажәаз уи аиҳабы Игор Лабиа дазааҭгылеит ашықәс ҳаҭалеижьҭеи иҟаҵоу иԥхьаҟатәи рпланқәа ртәы. Ҳазҿу амаругақәа зегьы Черноморэнергоҟынтә иаауеит. Бармышь атрансформатор ықәыргыланы, Калдахәара атрансформатор ықәыргыланы, ацәаҳәақәа зымч еиҳау, убарҭ ишахәҭаз, атехнологиа излахәҭаз ала зегьы убас иҟаҵаны иҟоуп. Жәантә Дәрыԥшь, уаагьы ашьаҟақәа ргыланы, ицәаны, километрк бжаки раҟара алиниақәа ҳаргылт. Лыхны ҩ-ҳаблак рҿы, зыӡбахә сҳәазгьы, даҽа ҳаблакгьы убас реконструкциа ҟаҵаны иҟоуп. Хәаԥ, Дәрыԥшь, Мгәыӡырхәа иаанхақәаз ыҟоуп. Иахәҭоу иҵегь ихыҟаҵатәу абри ицәгьақәоу ыҟоуп, абри Ҟәланырхәа, Абырхәықә ҳаблақәак, Лыхны Ҳаԥшьыра иахашьҭоу убрагьы ҳалагараны ҳаҟоуп, иҟаҵаратәу рацәоуп. Амшқәа шаашьақәгылалак, афымца нхамҩа аусзуҩцәа анаплакы Амшын Еиқәа фымцамч ацхыраарала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагоит ақалақь аҟны еиԥш араион ақыҭақәа рҟынгьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкырамза 21-зы акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» имҩаԥнагеит 2018 шықәсазтәи русура аихшьаалақәа рыла аҳасабырбатә еизара. Икоммерциатәым агәыҳалалратә еиҿкаара аԥҵан 2008 шықәсазы аусҭкылаҩ Беслан Шьакаиа ибзоурала. Уи хықәкыс иамоуп Аԥсны инхоз зқәабзиара хьысҳау ахәыҷқәа иреиӷьу ахәышәтәырҭақәа рыҟны рыхәшәтәра аиҿкаара, иара убас урҭ рзы агәыҳалалратә цхыраара аизгара. Быжьшықәса ирылагӡаны афонд «Ашана» агәыҳалалратә акциа ацхыраарала еизган 47 миллион мааҭ иреиҳаны аԥара. 142-ҩык ахәыҷқәа рыхәшәтәра аԥара ахшәаан, 2018 шықәсазы еизган 7 миллион мааҭ иреиҳаны, 26-ҩык ҳтәыла ахәыҷқәа ахәшәтәра иахыжьын. Афонд «Ашана» напаҵаҟа иҟоу ахәыҷқәа жәпаҩык ршьапы иқәыргылан, аӡәырҩы амедицинатә цхыраара рыҭан. Ауснагӡатә аҳәаақәа ирҭагӡаны иеизаз идырбан афонд ацхыраара знаҭо Алиона Шьынқәырԥҳа илызкыз афильм. Лара акыр шықәса зыхәшәтәра уадаҩыз ачымазара лыман. Афонд ацхыраара абзоурала имҩаԥгаз ахәшәтәрақәа рышьҭахь лгәабзиара еиҳа еиӷьхеит. Афонд «Ашана» имҩаԥнаго агәыҳалалратә акциа даҽазныкгьы шьақәнарӷәӷәоит, ҳара ҳамчқәа еидаҳҵар иҳалымшо акагь шыҟам. Хәажәкыра 21-22 рзы Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы еиҿкаан «Аҿар рыбжьы» захьӡу аестрадатә ашәа анагӡаҩцәа 18-тәи республикатә еицлабра. Уи мҩаԥнагон Иван Кортуа ихьӡ зху жәлар рырҿиара республикатә центр. Аицлабра иалахәын ҳтәыла араионқәа рҟынтәи 5 шықәса инадыркны 17 шықәса рҟынӡа зхыҵуа аҿар. Аиҵбыратә гәыԥ ықәгылеит хәажәкыра 21 азы, хәажәкыра 22 рзы асценаҿы рҟазара аадырԥшуан аиҳабыратә гәыԥ. Зынӡа иааидкылан ари аицлабра рҽаладырхәит 50-ҩык инарзынаԥшуа ашәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа. Аиааира згаз ахәыҷқәа рзы иаԥҵоуп адипломқәа, амедалқәа. Иара убас жәларбжьаратәи аицлабрақәа рыҽрыладырхәырц алшара рзаԥҵахоит. Иаха иқәгылон абри ахыбраҿы аиҵбыратәи агәыԥқәа ҩба, 5 шықәса зхыҵуа инаиркны, 17 шықәса рҟынӡа, иара убас 10, 11 шықәса зхыҵуа. Убри анаҩсгьы иацы иалахәын абра адуетқәа ҩыџьа-ҩыџьала ашәа зҳәақәоз, рызегьы рҿаԥхьа иқәгылан абри аҩыза аԥҟара, инарыгӡар акәын аԥсуа шәаки, изҭаху ҩбагьы, аха ихымԥаданы акы ԥсуан инаигӡар акәын. Абри инеиҿаҳкаауазгьы хықәкыс иҳамаз аԥсуа ашәа аестрада аӡыргара, ахәыҷқәа гәыбылра радыркра, абызшәа радыԥхьалара, аҟыбаҩ змоу ахәыҷқәа рыԥшаара, убырҭ наҟ-наҟ рыцхраара, реизҳараҿы. Аха ҳалагоит аҩбатәи ахәҭа. Уа иқәгылоит аиҳабыратәи агәыԥқәа, 13, 13 шықәса зхыҵуа, иара убас 15, 17 шықәса зхыҵуа. Убырҭгьы ҩба-ҩбашәа нарыгӡоит. Ажиури аҿы иҟоуп Гәынԥҳа Людмила, Лавердиан Александр, иара убас Берзениаԥҳа Фрида. Ахәыҷтәы рҿиаратә ҩны «Аинар» аҟны иаатит жәларбжьаратәи ахәыҷтәы рҿиаратә цәыргақәҵа. Уаҟа ицәырган арҿиаратә ҩны «Аинари» Суриков ихьӡ зху Липецктәи ахәыҷтәы сахьаҭыхратә школи рҵаҩцәа русумҭақәа. Иара убраҟа аҭыԥантәи ахәыҷқәа рзы мастер-класс мҩаԥылгеит Липецктәи асахьаҭыхратә школ аиҳабы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ахәыҷтәы рҿиаратә ҩны «Аинари» Суриков ихьӡ зху Липецктәи ахәыҷтәы сахьаҭыхратә школи реиҩызара хацыркын 2014 шықәсазы. Иахьа уажәраанӡагьы ус ицыруеит. Уи аамҭа иалагӡаны Аԥсны еицымҩаԥыргахьеит апленерқәа ԥшьба. Убас ахәыҷтәы арҿиаратә ҩны «Аинар» аҿы еиҿкаан ацәыргақәҵақәа ԥшьба. Даҽа ҩ-цәыргақәҵак Липецк имҩаԥыргахьеит. Шьҭа хәышықәсоуп сынтәа Липецктәи асахьаҭыхратә школи ара ахәыҷтәы рҿиаратә ҩны «Аинари» абас аимадарақәа ҳабжьоижьҭеи. Уажәтәи нас дара арахь раара уаанӡатәиқәа излеиԥшым, ара ҳара ҳашкол аҿы, раԥхьа акәын ҳара ҳастудиаҿы имҩаԥгахоит амастер-класс. Уигьы даара изҿлымҳара дууп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара ҳхәыҷқәа рзеиԥш, иара ҳарҵаҩцәа рзыҳәан. Ацәыргақәҵа еиднакылеит шә-усумҭак инареиҳаны, урҭ жанрла аҿыханҵа иаҵанакуан. Араҟа ицәыргоуп Липецктәи ахәыҷтәы сахьаҭыхратә школи арҿиаратә ҩны «Аинари» рҵаҩцәа русумҭақәа. Сегодня мы вам привезли работы, связанные с композицией, больше здесь представлены пейзажи. До этого привозили выставку с учебными натюрмортами, акварель, гуашь. Тоже была немножко сюжетная композиция, но сегодня её больше, как вы видите. Где-то мы постарались показать, наверное, красоты нашего края. Гор вы мало здесь увидите. Здесь уже более такие равнинные пейзажи, наши деревья. Но где-то есть и ваши пейзажи, вот как вот море за Виталием Янковичем. Это сделано было в Сочи. Убасгьы араҟа раԥхьаӡа акәны асахьаҭыхразы мастер-класс мҩаԥылгеит Липецктәи асахьаҭыхратә школ аиҳабы Ирина Кошеляева. Ахәыҷқәа гәахәарыла ашәыгақәа рыла ақьаад ахь ииаргон еиуеиԥшым аԥсабара асахьақәа. Иахьа лара апеизаж ҳлырбоит. Сара ажәҩан аҟынтәи салагеит, уи иаҵәоуп, уи азыҳәан аиаҵәеи ашкәакәеи еилаԥсаны иҟасҵоит. Асахьаҭыхра бзиа избоит, сара исыздырӡом занааҭс иалысхыр, аха сара сгәы иаанагоит еснагь асахьаҭыхра снапы алакызаауеит. Макьана асахьаҭыхымҭа саламгаӡеит, аха саналго Липецк амҩа ҳәа ахьӡ иасҭар сҭахуп. Ахәыҷтәы арҿиаратә ҩны Аинар аҟны имҩаԥгаз мастер-класс ашьҭахь уи иалахәыз асахьаҭыхыҩцәа хәыҷқәа зегьы асертификатқәа ранашьан. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа асабша аҽны ақәыршҩы илеиуеит, аҳаракырақәа рҿы ақәаба-саба. Акыр ҵх аур алшоит, амҽыша ашьыбжьышьҭахь амш еилгоит. Уахынла 0-5, ҽынла 6-11 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.